Mon tempona bâdâ parlona, alos. Kèng mon la marè, kerrèng polè. Mangkana sè binè' pas ngupload status, "Terkadang kau lembut, terkadang kau kasar, membuat hati bertanya, siapa kau, kau, kau?" Ah, ta' apal kabbhi. Idina kor la apal jiyâ, yu. Ghi' ta' apal. Torè, bâlina polè areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Torè mon ta' apal reng-bhâreng. Hamil tanpa nikah, anak tanpa ayah, lagi-lagi alasan cinta. Bila manusia dilanda cinta, tetet. Abâ' tanggi. Mè' pas ngandung pas ta' ètemmo sè lakè' pas èkabâlâ mèmpè. Ta' kèng marghâna pergaulan terlalu bebas. Bhender? Mè' orèng ta' kèr-pèkkèran, jhâ' ajâm bhâi mangkèn tao ceremmet, ajâm tao ceremmet, Ka'. Ajâm binè' kapan ngandung, jo, atellora. Ajâm lakè kan ta' ètemmo, jhâ' dâmma sè lakè, jo, jhâ' sapa'an ta' ètemmo, jo, kan? Ajâm binè' sambi atellora, nyarè patarangan dhibi' ta' ètolongè bi' ajâm lakè. Nyarè patarangan dhibi' sè atellora, sambi nyarè patarangan sambi ghighir ajâm binè', jo. Ta', ta', ta' tanggung jawab. Ta', ta', ta' tanggung jawab. Ta', ta', ta' tanggung jawab. È bun tèmor nyarè patarangan. Ajâm lakè bâdâ è bun bârâ' lèk-lèk-lèkan. Ta', ta' tanggung jawab. Ajâm lakè ta' bettah ongghâ ka attas ghentèng pas èpakajâ. Bennèng kotho'. Arapa tang colo' persis colo' ngajâm dâ' iyâ. Oh, teppa' karè ngapa dinna' dâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah. Al-a'izza wal kurama indallah. Ajunan sè molja Kyai Musleh Mawardi, selaku Ketua Majelis Kyai Pondok Pesantren Nurul Huda, Kyai Haji Ainul Haq Nawawi, selaku pimpinan Pondok Pesantren Nurul Huda, Kyai Haji Fauzi Rasul, Kyai Afif Makhtum Abdul Mughni, Ketua Yayasan Pondok Pesantren Nurul Huda, Kyai Auzar Fannani Saifur Rahman, Kyai Ahmad Zaini, Kyai Fauzan Baihaqi, Kyai Muhyiddin, Kyai Haminafil Jazil Abdul Mughni, Kyai Miftahul Faizin, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi, juga seluruh Dewan Muallim, tenaga pendidik, tenaga pengajar dari Lembaga Pondok Pesantren Nurul Huda, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, Dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bân èkasokanè alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â along-polong kadhi malem mangkèn bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong asareng para ghuru, para kèyaè dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi parantara kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân mangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâbuna ulama, "Ma asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Ponapa'a bisaos manabi ampon èawwali kalabân kasaèyan, maka parkara ka'dinto ghâmpang mangghi kasaèyan ka budi. Dhâddhi, mon la dhi-adâ' nèka saè, insyaallah ka bingkèng nèka bhâkal nolè saè. Mangkana, bulân Muharram ri'-bâri'eng tangghâl 1, kaulâ bân ajunan di tahun baru Islam itu dianjurkan meminum susu putih. Nèka kalabân arepan ca'èpon ulama, salah satunya As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi, kalabân adhâ'âr susu murni, maka sataon bi' Allah mandhâr èpapotèya jhughân, kaulâ bân ajunan urusan èpaghâmpang, sataon kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè sehat, èparèngè jembhâr. Mangkana, amalan-amalan è Muharram, karna Muharram nèka termasuk tahun baru Islam, nèka ca'èpon ulama ètèkel sataon kabbhi. Dhâddhi, mon è tahun baru itu sudah kebaikan-kebaikan ditanam, maka ka bingkèng salama sataon bi' Allah nèka bhâkal èpanolè bhâghus. Mangkana tangghâl 10 Muharram, kaulâ ajunan sè mandi salama sataon èkata' kè'-sakè'en. Mon è tangghâl 10 Muharram acella', salama sataon èkata' songkan tèngal. Mon è bulân Muharram tangghâl 10 majembhâr dâ' ka kaluwarga, sè lakè' aberri' obâng ka sè binè', salama sataon bi' Allah èpajembhâr rejhekkèna, èpaghâmpang rejhekkèna, kan sanèka kan, ghi? Nèka artèna, pa'-napa'a saos, nèka yang sangat menentukan adalah kebiasaan awal, tergantung dâ'-adâ'eng. Makanya para rabu, sampè' abângon tempat kaulâ bân ajunan, bangunan itu kokoh dan tidak kokoh, bangunan nèka ghântheng ta' ghântheng, nèka sè èpermasalahaghi kaadâ' bânnè ka attassa, napa cang-cakar ayam è bâbâ. Mon cakar ayamma rajâ, ka attas makè la ètamba'a tello tingkat aghi', ya torè. Kèng mon è bâbâ nèka cakar ayamma kènè', sèttong saos ta' osa tambâi duwâ', tor kadhâng makè sèttong teppanè angèn rempa' para rabu. Apa-napa? Pondasi dari bawah kurang kuat. Sehingga kaulâ bân ajunan andi' ana', pottra ghulâ bân ajunan nèka mon terro bhâghussa, maka bhâghus ka'dinto ta' bisa èpasèttong ketika ana' ka'dinto sampon èsabâ' ka pondhuk pesantren. Bâjâ tang ana' la mondhuk rè mè' pagghun mellèr. Yâ, mè' ta' mellèr jâ' sè mellèr morè bâgi kènè' dhi bungkona ro. Tor kadhâng kapan molè dhi pondhuk kapan mellèng, sè èsala'aghi pondhuk. Ana' nèka saè ta' saè ca'èpon ulama, yang sangat menentukan itu bukan di pesantren, lho. Ada masa dalam dunia pendidikan itu yang disebut dengan golden age. Apa itu golden age? Masa di mana anak-anak itu punya masa keemasan, sehingga di umur 2 tahun sampai umur 6 tahun, Ca'èpon ahli pendidikan itu otak dan perkembangan anak itu bekerja sekitar 80 sampai 90%. Sehingga mon rèng seppo nèka gagal è omor 2 taon sampè' omor 6 taon, ka attassa pottra ghulâ bân sampèyan nèka malarat sè bhâghussa. Mangkanya, ana' bhâghus ta' bhâghus nèka yang sangat berperan empèyan, Bu. Apa napa? Hubungan biologis dan emosional anak itu bukan sama ayah, tapi sama ibu. Satu, anak itu mengkonsumsi darah ibu selama 5 bulan. Ana' mon 4 bulân kan odi' ta' ènggi. Sè odi' kandungan 4 bulân. Ana' nèka sè èlahirraghi ketika kandungan bârâmpa bulân? Dâri 4 ka 9 nèka kan 5 bulân kan, ghi? Selama 5 bulân nèka, mangkana perempuan hamil itu rata-rata tidak mengalami menstruasi, lo' haid. Kenapa? Darah ibu itu dikonsumsi oleh anak melalui tuntunan. Apa nyamana? Tontonan. Bahasa Indonesiana tontonan? Tuntunan. Iyâ, kor la ngartè la jhâ' jhâng-lejjhâng. Iyâ, bujal, bujal. Makanya perempuan hamil itu tidak menstruasi. Loh, kok bisa? Darahnya dikonsumsi oleh anak melalui tuntunan. Dinah kor la ngartè la jhâ' sang-kasang. Baca ada bahasa Indonesia tadi. Satu. Kedua, air susu ibu itu dikonsumsi oleh anak selama 2 tahun. Bener? Ana' samarèna omor 2 taon, nèka ta' kèra neng-enneng bân bapa', pagghun neng-enneng bân embu'. Tèngghu na'-kana' kènè'. Ta' kèra bâdâ dinna', pagghun dâ' enna'. Mon entar ka bapa' nèka palèng kèng ngalèlèng, otabâ kèng mènta pèssè. Mon neng-enneng, ta' kèra neng-enneng bân bapa'. Bân sèra? Bân embu'. Kenapa kok ibu? Ibu itu lebih sabar, lebih telaten, dan ibu itu perasaan sayangnya melebihi perasaan sayangnya seorang ayah. Mon bi' bapa' pola ta' èbâghi, ta' ollè. "Pa', mènta es krim." Ta' ollè. Bapa', ghighina bili-ghili ta' ollè. Dhâddhi mon cang bapa' ta' ollè, nèka ta' ollè. Kèng mon embu' makè cang bapa' ta' ollè. Èlèng-alèng, "Ya, ya, kellar, kellar. Jasa, jasa." Bener, bener. Kenapa kok demikian? Ibu itu pakai perasaan, sementara perasaan perempuan itu halus, tidak sama seperti perasaan laki-laki. Jadi, perasaan perempuan itu halus. Kenapa kok perasaan perempuan itu halus? Karena perempuan itu sebenarnya adalah makhluk halus. Perasaan, perasaannya. Bâkana ènggi mon embu' kan alos seddho' kan, ghi. Mon rèng lakè' kan, mon tempona bâdâ parlona, alos. Kèng mon la marè, kerrèng polè. Mangkana sè binè' pas ngupload status, "Terkadang kau lembut, terkadang kau kasar, membuat hati bertanya, siapa kau, kau, kau?" Ah, ta' apal kabbhi. Dinah kor la apal jiyâ, yu. Kita apal. Torè, bâlina polè areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Torè mon ta' apal reng-bhâreng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, ana' nèka èdina matè bi' bapa' bân èdina matè bi' embu' nèka mellasan èdina matè embu'. Èngghi. Iyâ, nyamana èdina matè maghi bi' bapa', iyâ mellas. Tapè mellassa ana' èdina matè bapa', ta' kèra samellas ana' nèka èdina matè bi' embu'. Bhender? Mala mon bapa' nèka sè matè, Ana'na pas dhâddhi jhâtem. Pan dhâddhi jhâtem, bânnya' sè aberri'â pèssè. Bâkal èngghi. Mon embu' sè matè bâdâ sè aberri'â pèssè? Adâ'. Mon bapa' sè matè, Muharraman ri'-bâri'eng èpaongghâ jhâtemma ka attas kan, ghi? Kapan jhâtemma ongghâ ka attas, na'-kana' è bâbâ atanya ka bapa'na, "Ajo mè' ongghâ, Pa'?" "Ajo jhâtem, Na'." "Ma' èberri'i pèssè juwa?" "Ajo papa'na matè." Pas ngoca' ana'na, "Kakè mè' ta' matè bhâi, Pa'." Abâ kan èngghi, yu. Abâ, mellas, mellas mon èdina embu'. Apa napa? Karna rèng lakè' nèka mon binèna matè, sè èpèkkèr kaadâ' bânnè ana'na, tapè mèkkèr abâ'na sè tadâ' aladhinè, tadâ' ngomba'aghi kalambhi, tadâ' sè atana'aghi. Nèka rèng lakè', yu. Betul. Karena laki-laki itu lebih mementingkan enak daripada anak. Jhâ' akopa' kakè, kè' lakè' jhâ' ngoca' dhiyâ. Apa sè èkandhâ Kholil Yasin jârèya? Empèyan sè akopa' ghulâ sè èpèreddhengngè dhi bâbâ bi' kè' lakè'. La, empon, dhâggi' tako' pabuwâng, mon pas tabâr nèka èsèngkap pas atokar laghi' binè' marè. Torè, mon ta' parcajâ. Rèng binè' mon matè lakèna, neggu' ana' andi' ana', rèng binè' lakèna matè andi' ana' kènè'. Kapan abit marè 4 bulân 10 arè, pas bâdâ rèng lakè' mènta ngabina, rèng binè' sè èpakaadâ' nèka ana'na. Pastè ngoca' sanèka, "Mon sampèyan akarep bhâghus ka ghulâ, Ka', sèttong saratta, kor sampèyan siap narèma ana' ghulâ padâ bân narèma ana'na dhibi', kor sampèyan siap paratèn ka ana' ghulâ padâ bân ana'na dhibi', èyatorè. Kèng mon bhunten, sapora, ta' la'-sella'a." Dâ' iyâ, rè. La bâdâ ngabina sè èpakaadâ' ana', padahal lakèna matè. Kèng mon tang kanca rèya, yu, arè. Tang kanca rè. Mon tang kanca rè mè' sè binè' matè, ta' abinèya polè, yu. Ya, ini lo, ini lo. Mangkana adâ' carètana, ana' nèka mellas neng-enneng bân embu', bapa' matè, ana' neng bân embu'. Adâ' carètana ana' nèka mellas. Pèggu makè kamma, ta' kèra bâdâ ana' mellas mon neng-enneng bân embu'. Kèng mon ana' neng-enneng bân bapa', embu' matè, bapa' sè neggu', bânnya' carètana sè mellas. Kapan abinè polè, pas binèna ta' teppa', bâlâmbâ jhâ' bâdâ laguna. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Dhâddhi orkes, ya. Oh, aduh. Pengalaman. Ta' langkong, ta' langkong, bânnè. Kassa, Kèyaè, bânnè, bânnè. Oke. Bo ma' dâ' iyâ tersinggung adâ' ko'. Sè ka'dinto sè bisa èpadâpa' korang lebbi nyo'on sapora. Bo ma' teppa' ka tuan rumah, sè ko' akandhâ' tuan tamu. Dâggi' molèna pas èyambâ' tuan takur ko'. Ta' langkong, Kèyaè. Nèka, Kèyaè. Ta'. Adâ' la èlang kabbhi sè èkoca'a la. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè makè ibu tiri mon teppa' ka sè bhâghus, abu ta' kala ka embu' kandhung, ta' ènggi? Apa? Mon ta' dhuli èpasanèka, èyambâ' ongghu molèna. Nang ghi' dhuli, abu, èpasanèka bi' nyai ghulâ dhi bâbâ. Enten makè ibu tiri, lo' sadhâjâ ibu tiri sè anu nèka. Sè bâdâ nèka lambâ', mon mangkèn tadâ' nyèngkè. Mangkana mangkèn tadâ', adâ' laguna mangkèn. Lambâ' sè bâdâ nyèngkè ta' langkong. Dhu, ngoca' apa marèna rè? Allahumma sholli ala Muhammad. Karena ana' nèka bân embu', hubungan emosional dan hubungan biologis itu ibu, maka ana' nèka karakter dan sifatnya itu pastè noron ka embu'. Meskipun sapora, bâdâ mustasnayat, pengecualian noron ka bapa' nèka bâdâ kèng rang-rang. Coba, makè bapa'eng sabbhâr, mon embu'eng ghâlânon ta' patè sabbhâr, makè ana'eng ta' kèra sabbhâr. Jelas? Makè la bapa'eng sabbhâr biyasana, Pak. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. On, saya lanjutkan. Ghi. Bi' ajunan toraè. Sifat ana' nèka karakternya nèka pastè noron ka embu'. Ghâlânon. Sè lakè', kan bâdâ terkadang rèng lakè' bâk semmo ghârânas, Ka'. Kèng sè binè' sabbhâr, ana'eng pastè sabbhâr. Sabhâligghâ, sè lakè' sabbhâr, kèng embu'eng ghighir malolo, makè ana'eng ngoca' adhâ'. Èngghi, karakter sifat nèka lho. Mangkana mon è pondhuk, è sakola'an pas bâdâ na'-kana' aro'-toro' oca', bâdâ na'-kana' bhâghus, jhâ' jhelling bapa'eng, tèngalè embu'eng, pastè embu'eng andi' amalan-amalan istiqomah. Tèngghu mon è kanto bâdâ rèng binè', sabbhâr embu'eng, dè. Ompama pas bâdâ rèng binè', sabbhâr. Tèngghu ana'eng, bâ'na sakola ngèdhâ, jâ, yu. Ta' parcajâ sampèyan. Apa napa? Loh, kan sampè' èdhâbuwâghi, "Al-ummu madrasatul ula," pendidikan pertama itu bukan madrasah, tetapi madrasah anak itu adalah seorang, sèra sè ngajhâri akandhâ kaadâ'? Embu', papa, mama. Ana' sampèyan pas èberri' pèssè bi' orèng. Embu', kalau dikasih orang bilang apa? Makasih. Sapa sè ngajhâri kaadâ'? Kalau lewat depan orang bilang apa? Permisi. Ana' ngènom pas tangan kacèr, "Eh, gak boleh, itu tangan elek. Kalau mau minum pakai tangan." Bismillah. Hahaha, iko. Maka, perhatikan. Saya berpesan kepada ibu-ibu yang hadir, karena ini pendidikan, dan pendidikan itu harus seorang ibu, maka saya berpesan, mon terro ana'eng sampèyan bhâghussa, maka bhâghus nèka kodhu molaè sareng rèng seppo binè' ghâllu. Kapan itu? Yang sangat ditekankan dalam dunia pendidikan itu di usia 2 tahun sampai 6 tahun, karena masa itu adalah masa golden age atau masa keemasan anak, di mana kecerdasan otak anak itu berkembang sekitar 80 sampai 90%. Mon gagal dari omor 2 taon sampai omor 6 taon, ana' nèka towa di 6 taon nèka malarat. Jelas? Lah, na'-kana' kènè' nèka omor 2 taon sampai omor 6 taon, nèka ca'èpon ulama, hubbut taklid, lebur ro'-noro', lebur dhâ-nèndhâ. Maka posisi orang tua pada anak usia 2 tahun sampai 6 tahun itu harus menjadi contoh. Dhâddhi conto, sampèyan. Maka mon andi' ana' omor 2 taon, embu' nèka kodhu bân marè abhâjâng, sampèyan kodhu ngajhi, marè bhâjâng fardhu kodhu bhâjâng sonnat, sampèyan bân malem kodhu tahajjud, sampèyan mon akandhâ bhâsana kodhu alos, sampèyan mon du-neddhu kodhu ngangghuy jempol. Karna sadhâjâ sè èkalako sampèyan nèka èkalako bi' ana' sè omor 2 taon sampè' 6 taon. Kenapa kok demikian? Umur 2 tahun sampai 6 tahun itu hubbut taklid. Ana' nèka pastè ngalako napa sè èkalako bi' orèng, terutama sè èkalako rèng towana. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Sampèyan andi' ana' omor 3 taon, 4 taon. Sè towa'an omor 10 taon. Kapan sè towa'an negghu' HP, sè ngodâ'ân pastè mènta HP kèya. Bhender? Èbâghi HP-na bi' sè towa'an, sè towa'an pas negghu' remot. Ghu ta' ambu sè mènta HP, ghu ta' remot kèya sè èpènta. Bhender? La bâgi remotta ka sè ngodâ'ân, sè towa'an pas ngala' sepèda pancal. Burung sè negghu' HP bân sè maèn remot, mènta sepèda pancal kèya. Embung pas ngoca', "Mon tegghu' orèng ta' èpènta." Bhender, bhender. Bâghellâ' ta' èpènta. Pan ètegghu' orèng èkala'. Loh, memang sanèka lakar. Na'-kana' kènè' nèka lakar hubbut taklid. Kesukaannya adalah meniru apa yang dilakukan orang lain. Usia kapan itu? Usia 2 tahun sampai 6 tahun. Mangkana ghulâ madâpa'. Omor 2 taon sampè' omor 6 taon. Mon rèng towana nèka bhâghus, ana'na pastè bhâghus. Pala bapa'na marè bhâjâng maghrib negghu' Qur'an, embu' ngala' Qur'an, ana'na makè ta' ngajhi, nyebbhit Qur'an, yu. Loh, ana' nèka pagghun mènta napa sè èpènta orèng. Karna hubbut taklid. Mangkana jhâ' salaghi ana', mon ana'na nèka maèn HP, embu'na nge-TikTok. Tap-tap layar, guys, ya. Jangan lupa tap. Maka ta' langkong. Usia 2 tahun sampai usia 6 tahun, mon bisa sampèyan amaèn HP nèka, jhâ' tempona bâdâ ana'na sampèyan. Tempona tèdung, ana' ngasarèn, kan maèn HP. Mon tempona bâdâ kassa', pagghun èpènta bi' ana'. Nèka terros kecanduan, pas biyasa. Mon la kadhung kecanduan, ghu'-lagghu' ta' kèra ambu dâri HP. Akhèrra terhambat kecerdasan otak anak. Mangkèn kan sè terjadi kan nèka sè bânnya' mabudhu, yu. Jhâ' na'-kana' ngodâdhân mangkèn, mangkèn la è Bhângkalan, "MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah le." Ma'ana jhâ' mangkèn embu' ngapal kèya. Ollèna apa? Ollèna HP nèka. Dhing sapa dâ' baterena, jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La setengah jam la. Hah? Sè ambuwâ sapa, yu? Mayu. Kèng ghulâ, umpama ta' cè' abit, ghulâ mangkèn nè, cè' lesso, cè' di Jember ghulâ, di Jember langsung. Dâri Jember, pas langsung ngèssè'è bâdâ maghrib ghi' bhuru ngèssè'è bârâ'na nèka. Nèka ghulâ maghrib ghi' ta' abhâjâng, Ka'. Ya kan bisa jamak takhir, Bu. Bâ mon ambu ghi' abhâjâng ta' nèttotè, ta' dâpa' kanto nè. Nganti akhèrra abhâjâng dhâggi' ka compo', jamak takhir. Mangkana mangkèn tako' ta' patè cè' malem è kanto nyo'on sapora. Polana bânnè karo è kanto makè è Bhângkalan padâ malem Jum'at kèya mangkèn èngghi. Dhâddhi, hahaha, iko. Tello arè ta' molè, rè, yu. Apa jhâ' aghellâ'? Mon pas dhiyâ tok, mara pèkkèr, bilâ tang ana' sè andi' alè'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon pottrana ajunan omor 2 taon, sampè' omor 6 taon, usahakan orang tua itu menjadi contoh bagi anak, karena anak nèka karakternya ketika 2 tahun sampai 6 tahun nèka hubbut taklid, pagghun nèndhâ ponapa sè èkalako orèng, mènta sè èpènta orèng, maka usaha'aghi sampèyan mon bâdâ ana' jhâ' maèn HP ghâllu. Otabâ sampèyan mon, coba sampèyan pegang buku yang ada bacaannya, pegang Al-Qur'an. Nèka mon, sehingga ana' pan mènta nèka sè èpènta èngghi Qur'an, sè èpènta èngghi bacaan, sehingga semuanya berdampak positif dâ' ka pottra-pottra kaulâ bân ajunan. 2 tahun sampai 6 tahun. Omor 7 taon para rabu, ketika anak itu sudah menginjak masa 7 tahun, maka dalam Islam anak nèka diajari kemandirian. Dhâddhi, mon dâri 2 taon sampè' 6 taon, orang tua menjadi contoh, ana' nèka noro' bunte'. Dhâddhi, bânnè èsoro mon omor 2 taon sampè' 6 taon, empèyan jhâ' nyoro ka ana', jhâ' nyoro abhâjâng, jhâ' nyoro ngajhi. Tapè èajhâk, "Yu', ngajhi, yu'," sanèka. Dhâddhi, bânnè èsoro, tapè èajhâk. Dhâddhi, sampèyan ngalako ka adâ', ana' noro' bunte'. Sampèyan ngalako ka adâ', ana' dhâggi' èajhâk. Itu 2 tahun sampai 6 tahun. Kalau sudah masuk fase 7 tahun, sesuai ponapa sè Ghustè Kanjeng Nabi. Umur 7 tahun, Ana' nèka ampon diajari mandiri. Dhâddhi bânnè karo èajhâk abhâjâng, tapè, "Cong, sè abhâjângnga, Cong. Eh, sè ngajhiyâ. Eh, sè mandiyâ. Eh, sè totop aoratta." 7 taon itu sudah disuruh. Mangkana neng hadis, "Murru abna'akum wa huwa ibnu sab'in." Parènta ana' sampèyan abhâjâng mon ana' nèka omor 7 taon. Kalau sudah masuk 7 tahun, maka orang tua bukan cuma menjadi contoh, tapi memberi contoh. Dari 2 tahun sampai 6 tahun, orang tua menjadi contoh. Omor 7 taon sampai ke atas, itu bukan menjadi contoh saja, tapi memberi contoh. Bânnè coma ngajhâk bhâghus, tapè ana' diajari mandiri untuk melakukan sendiri. Ayo, sè mandiyâ. Ayo, sè asarongnga. Mayu, totop aoratta. Eh, sè ngajhiyâ. Dhâddhi bânnè kodhu ngajhi bân empèyan mangkèn, pon. Mangkèn empèyan ta' ngajhi, ana' pakon ngajhi. Empèyan mangkèn ta' bisa asolat karna empèyan menstruasi. Empèyan ta' abhâjâng. Ana', sè abhâjângnga, ghi, sè abhâjângnga mangkat 7 taon. Kalau sudah masuk 10 tahun, bi' Kanjeng Nabi diperbolehkan memukul anak yang sudah berumur 10 tahun. Ollè nokol ana' omor 10 taon? Ollè. Tapè ta' langkong. Tokolla nèka tokolan adidik, bânnè tokolan nyèksa. Ini dharbut tarbiyah, bukan dharbut ta'dib. Dhâddhi nèka nokol bânnè untuk nyèksa, tapè nokol adidik. Maka nokol ana' sè omor 10 taon nèka bâdâ saratta. Padâ bân rèng lakè' ollè nokol rèng binè'. Lakèna kan ollè nokol binèna, ta' ènggi? Dâ' remma, yu. Ta' ollè. Ma' ta' endâ' kakè, yu. Ajâ, Ka', kapan ta' cocok ka bân dhibi' ghun dâ', Ka'. Rèng lakè' nèka ollè napa ta' ollè nokol binèna? Mon rèng binè' nokol lakèna? Lepas por-por entar, Bu, kala, Bu. Cermet sakalè ko' acara. Mateppa' karè ngapa dinna' rèya? Torè, kaulâ madhâpa' dhâbuna Allah neng Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا إليهن سبيلا. واللاتي تخافون نشوزهن. Orèng binè' sè kobâtèrè nosus ka lakèna. Napa nosus nèka? Èparènta bhâghus ta' endâ', èparènta to'at ta' ghellem, èparènta sesuai syariat ta' atoro'. Makè lakè mon nyoro jhubâ' ta' ollè toro'. "Lè', mayu ka pasar, kèng kakè salpa'an ta' akodhungan." Makè lakè jhâ' toro'. Kèng mon èparènta bhâghus, sè abhâjângnga, Lè', sè ngajhiyâ, pas ta' ghellem. Otabâ sè laèn, soro ka bârâ' ka tèmor. Èsoro maso' nyebbhul kalowar. Èsoro aghentang, napang. Maka mon sè binè' èparènta, èsoro sè bhâghus ta' atoro', "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna." Rèng lakè' èpakon malaè dhâr-bhendhâr. Lè', mon rèng lakè', jhâ' lakè' nyoro bhâghus, pas bi' sè binè' ta' ètoro', pas sè binè' alabân, ajâ nyamana nusyuz. Nusyuz jâ membangkang artèna. Lè, mon rèng binè' nusyuz jiyâ, Lè', makè ta' èberri' nafako ta' pa-apa. Dhâddhi mon kakè alabân ka engko', kakè makè ta' èberri' ngakan bi' engko' jâ ta' pa-apa. Pas nyambit sè binè', "Mè' nyaman, jhâ' engko' sè atana', kakè sè ta' èberri'na ngakan marèn." Jhân santa', Ka'. Mon jhân santa' para rabu, sè nomer duwâ', "Wahjuruhunna fil madaji'." Jhâ' ka polong tèdung, ma' lèkèr-pèkkèran. Ya, ya, èko. Dhâddhi sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', engko' malaè dhâr-bhendhâr ka kakè, marè. Kakè jhân sara, ko' pèkkèran ta' nyaman. Ya, satèya pala kakè malaè èbâli dhâr-bhendhâr pagghun ta' atoro'. Kakè dhâggi' tèdung kadhibi'. Engko' tèdungnga è ampèr, kakè tèdungnga è kamar, dung kadhibi' kakè." Pas nyambi bân, "Dulat. Mon tèdung bân kakè ta' endâ' tèdung, tanang aghârâghuy mandhâ emma'." Bhender, bhender. Ta' pas bhender èko, Pak. Jhâ' biyasa, bân malem ta' osa tèdung bân ko'. Jhâ' ko' tèdung bân ennè' bhâi, tèmbhâng tèdung bân kakè jhâ'. Pas jhân sara, Ka'. Èbâli dhâr-bhendhâr alabân jân sara. Ta' èkapolong tèdung sajân sara. Sè nomer tello', "Wadribuhunna," maka rèng lakè' nèka ollè nokol ka binèna. Kèng ca'èpon sahabat Ibnu Abbas, rèng lakè' nèka ollè nokol ka binèna nèka saratta bâdâ tello'. Sè nomer sèttong, kol-tokolla ta' ollè lebbi rajâ dhâri siwak. Aghellâ'. Sanèka Islam nèka sakèng dhâri bhâghussa sanèka. Tidak boleh kul-tukulnya. Iyâ, mana? Bolehkah laki-laki memukul istri? Boleh. Tapi yang pertama, kul-tukulnya tidak boleh lebih raja dari siwak. Bânnè padâ bân tungket nèka, yu. Nèka rajâ'ân bân pola soko dhi' sampèyan nèka. Siwak, onèng siwak. Sini kènè', ro. Satu. Sè nomer dua, pukulannya harus ghairu mubarrih. Tokolan sè ta' alampat, ta' ollè sampè' beddheng, ta' ollè sampè' minder, ta' ollè sampè' mèra, napa-napa ollè sampè' maloka. Alampat saos ta' ollè. Kol-tokolla, nè'-kènè'. Sè nomer dua, ta' ollè malampat. Sè nomer tello', sè ètokol anggota bhâdhân sè ta' bahaya. Ca'èpon ulama, anggota bhâdhân bâgiyân bâbâ, nokol bettès, nokol soko. Bâh, makè bân lèntè mon jhubudhâghi ka mata. Nèkèn ghibâ karang manjângan kèya. Dhâddhi makè bettès rè ka, makè lèntè nè'-kènè' ka bettès. Dhâddhi, ollè rèng lakè' nokol binè, ollè, tapè bâdâ saratta. Sehingga orang tua memukul anak itu boleh, padâ. Ana' ètokol ollè napa ta' ollè? Ollè. Tapè saratta bâdâ tello', kol-tokolla kodhu padâ bân thèk-, ta' ollè lebbi rajâ dhi thèk-kenthèk. Sè ètokol ta' ollè sampè' malampat. Bân sè ètokol anggota bhâdhân sè ta' bahaya. Guru boleh tidak memukul santri? Boleh, nggak apa-apa. Sè penting tokolla ta' ollè lebbi rajâ dhâri thèk-kenthèk, sè ètokol ta' sampè' malampat, bân anggota sè ètokol anggota bhâdhân sè ta' bahaya. Bânnè pas èpopo olaran rowa. Mala, dhân ghulâ madâpa', justru sè bhâghus nèka ghuru lakar kodhu nokol ka santrè. Karna mon ghuru ta' nokol ka santrè, salana santrè nèka lo' ètebbhus, Ka', bahaya. Biyasana santrè nèka pan kalowar ngèbâ bâlâd dhâri pondhuk. Mangkana mon pas bâdâ kèyaè, sabbhâr. Makè santrè malanggar paghun ta' ètokol, makè santrè la nyala paghun ta' ètokol. Sè bahaya santrè nèka. Dhâddhi sè bhâghus kèyaè nèka nokol ka santrè. Nga' kèyaè lambâng asadhiyâ panjhâlin, tèngghi, yu. Kan panjhâlin lambâ' kan, ghi? Sala, tananga. Marè ta' berjemaah, kemma tananga. Pas ètokol. Nèka pan ètokol berarti kasala'anna ètebbhus nèka ampon dâ' ponapa, Ka'. Tapè jhâ' mangkèn rèpot. Mon sampè' ghuru nokol santrè nèka duwâ' pèlèna. Mon kèyaè ta' èlaporraghi polisi, ngallè ka sakola'an sè dâjâ'ân. Bhender? Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè'. Ah, berarti mon akopa' dhi berarti bâdâ dinna' dhi, jâ. Ini berarti. Madudu ka lakè' jhâ' empèyan sakopa', yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Boleh nokol santrè nèka. Mala mon sampè' santrè ta' nokol, mon kèyaè ta' nokol santrè, mon ghuru ta' nokol morèd, salana morèd nèka kabbhi nèka bhâkal dhâddhi bâlât, bhâkal èghibâ molè ka bengkona. Mangkana ango' ètokola ma' lèbâ marè. Mala mon lambâ' para rabu, pukulannya kiai itu justru jadi wasilah barokah dâ' ka santrè. Ghellâ' non. Kaulâ carèta'aghi. Kaulâ carèta'aghi. Setuju, setuju? Kaulâ carèta sampèyan setuju? Makè ta' setuju, kaulâ carèta. Saya itu, kurang 10 menit. Mon malem ghâllu dâpa' ka roma, capo' ngèdhâ sèttong, ayu. Nah? Nih. Saya itu mondok di Bangkalan. Pondok saya itu di Sen Asen, Konang, Bangkalan, di Sen Asen. Guru saya itu namanya Kiai Haji Zarkasi bin Ki Abdul Hamid. Ki Zarkasi nèka wafat taon 99, seppo ampon. Ki Zarkasi nèka pottrana Ki Abdul Hamid. Ki Abdul Hamid nèka santrèna Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ketika Ki Abdul Hamid nèka lambâ' ngajhiyâ ka Dhemmangan Bangkalan, dâ' ka Syaikhona Khalil, dâpa' ka Syaikhona Khalil nèka sala ta' èajhâri, sala ta' èmolang, bi' Syaikhona Khalil pas èngala'aghi bâthok, canthèng bâthok, onèng bâthok. Canthèng batuk. Dâri kalonthongnga nyèyor kassa. La ghuru ghulâ Ki Abdul Hamid nèka bi' Syaikhona Khalil nèka pas ètappor sèrana, Ka'. Bân canthèng bâthok nèka pèyar. Sampè' sèra nèka bâsa, sampè' metto dârâ, li-ghili dârâ. Sampè' rajina Syaikhona Khalil nèka molar bâkto nèka, "Ampon, Kèyaè, ampon, Kèyaè, jhâ' tokol, Kèyaè. Tako' matè èkanto' ana' orèng. Ampon, ampon." Samponna cèthak nèka bâsa, li-ghili dârâ, pon. Syaikhona Khalil pas makon santrè laèn ngala' canthèng èssè aèng. "Ngala'aghi aèng, Cong, bân canthèng bâthok laèn." Ngala'aghi aèng, pas èsèramagghi ka Ki Abdul Hamid nèka. Ki Abdul Hamid ghi' santrèna. Jhâ' la na' ghi' kènè' nèka. Pas èsèramagghi para rabu kasokanna Allah, pas aghili dârâ dâri cèthak. Sè cèthak sè loka nèko ta' pas èlang, pas bârâs. Dhâddhi mangkèn, dâ' remma ghuru ollè nokol santrè kalabân bâthok, ollè kor pan èsèram pas bârâs polè ngadhing Syaikhona Khalil. Mon bân bâthok, mon bân panjhâlin ta' apa-apa. Cèthak sè loka nèka pas bârâs, Ka'. Sè robbhu, sè kalènger Ki Abdul Hamid nèka pas abhungo jâgâ. Èpoko dhâbuna Syaikhona Khalil, "Hamid, molè ka sampèyan ka konang kakè. È sampèyan tadâ' rèng alèm. Kala ngajhâr dâssa. Dhâggi' dâpa' ka romana kakè, nabbhu tong-tong." Kan mon zaman lambâ' cèpon nabbhu tong-tong, ghi mon bâdâ pa-napa nabbhu tong-tong cèpon. Kan ghi adâ' mic, adâ' apa? Adâ' sinyal, adâ' dhâng-sabârâng. Bukan tadâ' WA dhimèn. Dâpa' maurip ka sampèyan pas nabbhu tong-tong, ghi èntarè bi' orèng bânnya'. Ghu ta' pas molang, pas ka'dinto pas alèm. Mangkana pondhuk ghulâ nèka sampè' mangkèn ènyamaè Al-Hamidiyah. Mè' ènyamaè Al-Hamidiyah? Karena pendiri pertama nèka Ki Abdul Hamid rèng seppona Ki Zarkasi nèka. Dhâddhi pas ènyamaè Pondok Pesantren Al-Hamidiyah, sè nassèn Konang Bangkalan. Dhâddhi Ki Abdul Hamid, Ki Zarkasi, Ki Haji Abdullah Dahlawi, pangasuh sè samangkèn. Ghulâ acarèta bahwa tokolla ghuru nèka luar biasa. Kholil Yasin, Ka'. Kholil Yasin. Mon ghulâ mangkèn sampè' bisa èonjhâng dâpa' ka Sumenep, ghulâ sè ngabâlâ man-ka'amman. Ghulâ bânnè ana' kèyaè. Ghulâ nèka ta' andi' èlmo. Ta' kèra polana ghântheng, ta' kèra nèka kan sè. Ta' parcajâ sampèyan. Nomer tong polana ghântheng, nomer duwâ' polana ampo anyanyi, ta' kèra nèka sè. Èngghi kan? Allah, sè kakè ngoca' èngghi ongghu jâ kakè, yu. Arapa jâ' ngoca', "Bhunten, dâ' iyâ parasa." Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ nèka, mon ghulâ sampè' èonjhâng sampè' dâpa' ka kanto nèka, bi' dân ghulâ mangkèn èghâressa, salah satu, salah satu. Dân ghulâ nèka ollè barokana ghuru, ghulâ nèka toman ètokol bi' kèyaè, Ka'. Dulu, ketika ghulâ bâdâ è pondhuk, ghulâ nèka menjabat sebagai keamanan. Bâdâ è pondhuk nèka pengurus nyamana di bidang penerangan, nèka sè ajâgâ lampu-lampu nèka lho. Akhèrra bi' kèyaè, pondhuk nèka èghubângngaghi lampu sampè' abi' jutaan. Pas kèyaè messen ka pengurus sè penerangan nèka, "Kana', lampu jâ jâgâ yâ polana abi' polowan juta jâ. Kapan maghrib odi'in, kapan sobbhu dhuli patè'è ta' nya'-bânnya' abi' kilometer." Ghulâ pengurus, tapè ghulâ keamanan. Keamanan nèka palèng nyaman, Ka'. Mon bâdâ santrè kalowar dâri pondhuk buru nèngghu TV karo pong-kampong, tabâng bi' ghulâ. Nèngghu TV kèya ghulâ. Lah, jâ' ghulâ keamanan. Lah, keamanan. Dhâddhi, na'-kana' sè nèngghu TV kassa, tolès kabbhi. Tor kadhâng ghulâ mangkat dâ'-adâ', molè dhi-budhi. Kan, yâ kan kodhu ajâgâ na'-kana' sè maso' sapan sè malanggar, tolès kabbhi. Bâdâ santrè, pas aroko' maso' ghâlem rombu, ègrebbek, santrè èpamolè, roko' èghântè ka roko' bi'. Bâjâ ghulâ keamanan. Ontongnga bâkto nèka adâ' santrè sè abinè. Jhâ' dong soro tellak èkabin ghulâ. Dhâddhi, bâgiyân pengurus penerangan nèka sè jâgâ lampu nèka ènthèng. Ampona sampè' kol 9 malem lampu ta' èodi'i bi' kèyaè. Odi'i kana', èodi'i kol 9 malem. Kadhung odi' sampè' dhuhur ta' matè. Dhâddhi polana èli-bâli sanèka tho akhèrra kèyaè duka. Ketika kèyaè duka nèka, kèyaè pas makon panakanna. Panggil pengurus. Kaonè' pengurus padâna. Sosol pengurus. Dâpa' ka kamarra pengurus, bâkto nèka pengurus penerangan nèka tadâ'. Tokang lampuna sè ènthèng nèka tadâ'. Ghulâ sè bâdâ keamanan kapètto parkira'an. Akhèrra dhâbuna, anu, arè' dhikana kèyaè, bâgiyân pengurus, kèyaè duka polana lampu bi' na'-kana' èli-bâli. Ayo, sapa sè maso'a? Kakè lilè, ko'. Èjâwâb bi' ghulâ. Èngghi ngèrèng. Ètanya'aghi bi' ghulâ. Èpadâ' remma dhâggi' ghulâ. Èdukanè bi' kèyaè. Torè ta' arapa mongkoro èdukanè. Maju ghulâ bân pengurus kapètto. Maso' ka dâlem, alhamdulillah. Sè pètto nèko bâdâ èdukanè bi' kèyaè. Jhâ' langsung pas èsantap èyar-pèyar. Ghulâ pan èsantap. Ngalto'. Yâ la tèghâ metto nang-konang cèthak. Bânnè nang-konang pas ngabbher bânnè jhuwâ, yu. Tèghâ kapèlengngen. Bâdâ kanca ghulâ dâri Kalimantan, dâri Kalimantan nèka kapan èsantap, robbhu pas ghi' onga' polè, santap polè bi' kèyaè. Èkenna'è du kalè. Ghulâ jhâ' rèngan pan èsantap langsung robbhu, aman lo' èsantap kèya ghulâ. Sèttong nèka pas èsantap pas ghi' onga', santap polè. Kèng enten, Ka'. Kalowar dâri dâlem ghulâ nèka lega. Nomer sèttong, ghulâ sè ètokol bi' kèyaè ta' sala. Dhâddhi ta' andi' beban moral, jhâ' ta' sala ghulâ. Nomer duwâ', sè nyantap kèyaè, ikhlas ridho. Kapan samangkèn bi' ghulâ èling-jhelling, bi' ghulâ diperhatikan. Santrè sè pètto' sè èsantap bi' kèyaè bâkto nèka nè. Bi' ghulâ mangkèn èjhelling, santrè sè pètto' sè èsantap bi' kèyaè bâkto ka'dinto, mangkèn alhamdulillah, sè pètto' nèka dhâddhi orèng kabbhi mangkèn. Ta' parcajâ. Èrèken sè acaramah nyang ghurâng-ghârângan bi' kakè rèya. Ajè, empèyan pas ta' yakinan nèka kèyaè. Ongghuwân. Sè pètto' nèka mangkèn, alhamdulillah, dhâddhi orèng kabbhi, yu. Maksoddhâ, èngghi la karo ghulâ la sè biyasa. Mon sè laèn nèka bi' Allah èpaghi-tèngghi dârâjhât kabbhi. Karo ghulâ la sè biyasa, ya, alhamdulillah la. Tapè ghulâ mèkkèr, mon ghulâ sampè' bisa èonjhâng ka' kanto, insyaallah katampesan gara-gara bâkto nèka ghulâ toman ètokol bi' kèyaè. Jhâ' sè pètto' nèka mangkèn, alhamdulillah. Dhâddhi dârâjhâddhâ èngghi tèngghi-tèngghina. Mala sè èsantap du kalè, coba. Sè èsantap du kalè. Mangkèn sala dhâddhi pangasuh pondhuk pesantren, pas soghi. Ghulâ mèkkèr nèka mangkèn haram, ko' ta' pas kasta katona lambâ' mènta santap tello kalè, ko'. Engko' èsantap nèng sakalèyan bi' kèyaè. Ètemmo jhâ' sanèka cang ghulâ, ghulâ mènta'a tello kalè lèka lambâ'. Ngara ghulâ lambâ' jhâ' èsantapa tello kalè, insyaallah mangkèn pola abinè duwâ' lèka pola. Pola rowa, Ka', pola rowa. Dhâddhi penceramah pas ghi' duwâ' binèna. Dâ' iyâ ro pola jhâ' èsantapa tello kalè lambâ'. Pas abinè polè tello'. Dâ' iyâ rowa, mon èsantap tello kalè. Iyâ pola rowa. Gara-gara ghulâ ngara èsantap nèng sakalèyan, mangkèn ghulâ sè abinèya polè ghu ta' tako', tako' dâpa' ka roma, tako' èsantap polè bi' nè'-binè'. Dhâddhi, kèyaè nokol santrè, sè penting sesuai kalabân aturan syariat, èyatorè ta' ponapa. Sè penting ca'èpon ghellâ', kol-tokolla ta' ollè lebbi rajâ dâri siwak. Sè ètokol kodhu ta' sampè' alampat. Sè nomer tello', sè ètokol anggota bhâdhân sè ta' bahaya. Ca'èpon ulama anggota bâbâ, bettès, soko sanèka. Nèka darbut tarbiyah. Ini pukulan mendidik, bukan pukulan menyiksa. Mangkana, anak ketika umur 2 sampai 6 tahun, orang tua berperan sebagai contoh. Ketika umur 7 sampai ke atas, sampai umur 14, dhâddhi ètong sampai 6, pas 7 sampai 14, nèka 7 taon, 7 taon. Nèka ketika dâri 7 ka 14, ka'dinto orang tua harus mengawasi. Dhâddhi, bânnè karo dhâddhi conto, bânnè coma aberri' conto, tapè kodhu jâgâ para rabu. Jâgâ. Karna è 14 nèka sè rawan na'-kana' biyasana aca'-kanca'an ampo budhu kancana. Makana sènga', omor maso' ka 14, orang tua harus mengawasi temannya anak. Mon kanca nèka lopot, Maka makè la bâgi kènè' èajhâri bhendher, makè èpondhuk saè kèng mon kancana lopot nèka pagghun budhu. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Al mar'u ala dini khalilih," tiap orèng nèka pagghun noro' kancana. Pottrana sampèyan ro'-toro' oca', pottrana sampèyan bhâghus, kèng mon aca'-kanca'an orèng sè aroko', makè pottrana sampèyan aroko' sakalè. Bhender? Pottrana sampèyan ghus-bhâghus, kèng mon ca'-kanca'an na'-kana' sè apolong lakè' binè' bânnè mahromma èangghep ta' haram, dâ' sapèdaan cing-ghuncing ka bârâ' ka tèmor, makè pottrana sampèyan nanti akan terjun di pergaulan bebas yang diharamkan. Makana sènga', omor dâri 2 taon sampè' 6 taon, bi' sampèyan jâgâ, sampèyan kodhu dhâddhi conto. Dâri 7 taon sampè' ka 14, sampèyan harus memberi contoh. Mon la 14 ka attas, sampè' omor 21, harus diawasi, jâgâ kancana pottrana. Mon sampè' lopot dâri 14 ka 21 taon kancana, omor 21 nèka kasèp ampon. Mon kadhung budhu ana' è omor 21, bânnè ana' sè tako' ka rèng towa, rèng towana sè tako' ka ana' para rabu. Mon sampè' omor 21 pas ana'na budhu, makè embu'na èpatako' bi' ana'na, makè bapa'na èpatako'. Maka pongghi' dâlem kondisi saè. Torè, 7 taon, 7 taon, 7 taon tello' nèka jâgâ. 7 tahun pertama orang tua harus menjadi contoh, 7 tahun kedua orang tua harus memberi contoh, dan 7 tahun terakhir kita harus mengawasi dan menjaga pergaulan anak-anak. Karna makè la 14 taon dâri ghi' ngodâ nèka èjâgâ èpasaè, kèng mon kancana budhu, bhâkal budhu. Mandhâr bi' Allah èpasalamedhâ kabbhi. Amin. Lebbi mangkèn pergaulan bebas lakè' binè' è man-ka'dimman. Ghulâ bân ajunan mon nèngalè kabhâr mangkèn, Bangkalan viral, Mekkasân viral, Sumenep viral, Sampang viral. Betul? Pas ngallè dâ' ka Jhâbâ. Terakhir Pekalongan kemarin, Ro-moro pas ètemmo ngandung, pas ètanya'aghi, "Lo kok hamil?" "Mimpi." Nèka kancang laguna Bang Haji, "Hamil tanpa nikah, anak tanpa ayah, lagi-lagi alasan cinta. Bila manusia dilanda cinta, tetet." Abâ' tanggi. Mè' pas ngandung pas ta' ètemmo sè lakè' pas èkabâlâ mèmpè. Ta' kèng marghâna pergaulan terlalu bebas. Bhender? Mè' orèng ta' kèr-pèkkèran, jhâ' ajâm bhâi mangkèn tao ceremmet, ajâm tao ceremmet, Ka'. Ajâm binè' kapan ngandung, jo, atellora. Ajâm lakè' kan ta' ètemmo, jhâ' dâmma sè lakè', jo, jhâ' sapa'an ta' ètemmo, jo, kan? Ajâm binè' sambi atellora, nyarè patarangan dhibi' ta' ètolongè bi' ajâm lakè'. Nyarè patarangan dhibi' sè atellora, sambi nyarè patarangan sambi ghighir ajâm binè', jo. Ta', ta', ta' tanggung jawab. Ta', ta', ta' tanggung jawab. Ta', ta', ta' tanggung jawab. È bun tèmor nyarè patarangan. Ajâm lakè' bâdâ è bun bârâ' lèk-lèk-lèkan. Ta', ta' tanggung jawab. Ajâm lakè' ta' bettah ongghâ ka attas ghentèng pas èpakajâ. Bennèng kotho'. Arapa tang colo' persis colo' ngajâm dâ' iyâ. Oh, teppa' ghârèng apa dinna' dâ'. Para rabu, pramèla ka'dinto. Maka, torè jhâ' pakalèro dâri adâ', karna mon dâri adâ' budhu ka budi terros budhu, mon dâri adâ' kalèro ka budi terros. Samoghâ'â pottra-pottra kaulâ ajunan, khusus sè bâdâ è Pondok Pesantren Nurul Huda sareng Allah èpadhâddhi na' poto solihin solihat, èpadhâddhi na' poto-na' poto sè tako' ka Allah, èpadhâddhi na' poto-na' poto sè mabhâghus, masenneng, majembhâr, mabhunga ka rèng towana. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng towana. Terro napa ta' terro andi' ana' macellep ka rèng towana? Nah, pajhuwâl es. Haji, èbâlâi la ghellâ'. Pon. Demikian yang bisa kami sampaikan. Sajjhâm la, yu. Iyâ, ngonjhâng polè, Ka'. Dhâddhi, bân 6 taon sakalèyan atemmo, bân 6 bulân. Nah, kan pasa'an bâri' ka'dinto, ta' ènggi, Kèyaè? Ènggi, mangkèn atemmo polè. Alhamdulillah, 6 bulân atemmo du kalè. Berarti sampèyan ghi' lo' matè. Iyâ, mon matè kan lo' atemmo satèya, yu. Èdu'aaghi sampèyan mandhâr lanjhâng omor. Dhâddhi budiyân è Sumenep orèng matè kabbhi karè sampèyan nèka karo sè odi'. Amin, Allahumma. Enjâ' sè amin nongghu. Pon. Sampèyan ghâjâ', sapora'aghi, samoghâ sè èpadâpa' bâdâ'â manfaatta bân bisa'a dhâddhi lan-jhâlân kasaèan pottra kaulâ ajunan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.